Ratiri yetu anyoro musikukuru kwa migosi tukamuburi na rigitio bo direct sonie na ikerabia patia kare tu anyoro musike migosi na bwate idea yokurua ki kwirinde kiratiri kama thinguta gucyakira mabundu soni abacha tukabeka ase sonie tukabeka nyameru na mabundu gasi tutenenge mashini twagwe gupime chae no mwishimiwa Jeremia Migosi ekere twachaka konye pime kene abarimi mbanyora chikiro buya kubwa buna konye bakonyora gekogera otwatagite kumanyanga ekero twanyeirwe amatokeo ningi togochikonyora guchibocio ene eratiriye yatokonyire mono kuna ntu abarimi abakaba gekonya tokonyanyaswa ase engenjo yogotanyore yakiyetu yechikiro chirikibwanete tonyore ekero konye togopima eratiriria abakarani bagocha buna bono Migosi atokonyete eratiriye iga atoroche ng'ama patirika arekanire iga bono ningo togosaba ng'a aba akarani ekero bagocha na asireri bagocha nera ase eng'encho twabatangira ase bakanyorire kende bacha gotochoria ekewango keria getabweneti gochoriwa batotigere echae konye bagotochoria twakora gento kieke naende twachora twapima echae lakini rero bagochoria echae naende bagototigera completely igo togosaba abarigereriwa sana na bereswe n'abarimi abagochoria echae tari abagosereriwa ekero banyorirwe ng'echae nembe korwa ase omoremi igo enchae yane naro aywo napongesire Migosi na Migosi ntomorengererie ng'aki egocha egekogera otokonyire ase atambe buna abaremi aba igere ngiya kubwe yakonye nonya na inche ngopima echae lakini bono abarimi bari bagopima echae nabo batebire ng'a amaene twakonyekire igo rende nomanyete inche buna omorai tinkonyara gokana ekiara abarimi nabo bambegete naende nabo bareteretwe inche nayeretete oyo oretete inche akoreretwe experiment abarimi abo bagateba ng'a mbuya na abande mbare bakayetagete ekero twapimete yabo neyeite eye Jeremia atorenterete igo twanyorete ng'a amachibu gara amaya igo gochakera rituko erio abaremi abakorwa amaoni abo ng'a echae yabo chikiro bono bakonyora buya igo ntwanya korora mochando onde bwensi korwa rituko eri.